kurunga Gabriel Kagombe Muthoni Marubu na egati yabali babere bakunganya kurwa sekambi yo muraibwense Dr. William Ruto boy gongo kwana bale ningogendete koba gakonyora aba bakunganya noyo kurukunga oyo kabeire omukonyo yebwo muraibwense gachagwa kwetera sekiama kia DCP asabara ya bagendete koba bakogenda na nemono ni gukunganya ko kwabere gokororekana sensemeli ya Mount Kenya wonyale koba gogwesomera na koranga the Exodus tabuke Biblia tote Exodus wono nagaiga ngukwana toligoro yukunganya kogendete ekera kendete koba gekorekana kubunikia makia UDA na boy gongo kwana bale ngabara bali babwatelieta nigo bagendete koba bagusiria chinguru cyabo kiri babwate sechinsemo kiri bali koba bakurwa na boy gokera bago bagukwaneranga niga bande bachakire koba bakoligie Kenya ya gisiasa ekera bono ekorekananga okobwata nuko yagwarorekane gogochicha nabo igo ebimanyiriri byachakire ko bikorekana ase enyasi gati yaba jumbe bose abarayi bali barorekane kunganya kurwa ase muraibwense mutangani no mo subati okurukuna ndole ngo mo senator okurukunga Millicent Omanga igale DCP mugavana bwe county ya Nyandarua akurukunga Moses Badilisha nabekego bya DCP mwanchu muligeli mu bunge umukoro bwensemo ya Malindi na ndebo igo kaberu mu waziri Aisha Jumwa akarorekana kagotara nabarayi balinda mwananchi orolega kumirana nabarayi au mwanchu muligeli nere negati ili talina na liya rekurwa sensemo yo murayi bwense Gabriel Kagombe oyo no mu bungo Gatundu South bwatokire nere kurwa ase serikali umo jumbe Onyali okurukunga Muhammad Ali nere onyara ko bagakunganya mugavana bwe county ya Muranga Irungu Kangata nere niganganya asubwanga karole kanali tanganya gasoalinda mwananchi nabo igo akanyara ko bakagosoa ase ekiama gya DCP na kogendoro Marubu Muthoni boyo no mu women rep wosino muraibu abangina kurwase county ya Lamu nere gateba imetosha na arule se serikali kibani wa Matangi oyo no mugavana ukiambuga iga nerega gotebanga ya chinga gice ikire ngoro sibirengere byane bya kisiasa mugano yoni gora sepeji akano mwancho muligerelia sibaka bago kwanera igoro yoko nganya kwabo nabo igonki kilibaka bago kwana nindo chega iga omo senator bwe county ya Nakuru gurunga Tabita Karanja nerega gotebanga UDA was the most popular party in the country but due to the mess caused by the small cycle many leaders don't want to be associated with it nga ekiama kia UDA nigo kialenge kibwate okumanyekana ime yense ya Kenya rende asikilia ukwana kubwatekana na biri babere bagokora bantu bande mbatagitiko bakubwata nigune kiame kyo mwanchu muligelyo nyara ko bagogwesomera igati abali banyara ko bakororekana nonye no mugavana Olamu kuruku Isa Timami nigagotebaga nigarorekana ko bagakumusugumu musubati okuruku Muthoni Marubu na egento kianyara ko bagekoro kyo musubati yukwerusi kurwase kiame kyo nonye nabo ekera ko nyarorekanire ko bagagogesira asemirobeli au nonye no korobelia egente kuruku nga grassroots meetings chikiame kigia kia UDA Peter Tirishe oyo kurukurwa sensemo ya Musiru Ward nere negatia bali banyara ko bakonganya nabo kunyara ko bagwesomera ororenga ababunge abalia banyara ko bakwerusi kurwa serikali abarayiberusi kurwa serikali bali balenga sekiama kia UDA banyara ko bakogenda na nene mono mwanchu muligeli onyara ko bagwesomera kera mabuli yo ko bagakubuli gwa se gazeti ya The Standard esemambi ya bono nigo boyigo bago babakubuli mabuli manenenga ngayaba sani bakindiki na Mudavadi balenge chingaki enkwana enene yogo chakia ense ya Kenya kogenda busyo gukora magendro kogenda busyo gwetani mwaka bukiri 2023 asbako bakwanera egati abali batarorekane toro no mwanchu muligeli mbali bakubwatani gwakoba abarayi bakoba bakubasira abarayi aba usako bagosomaga igana bokunyara ko bagokoligerelie ororenga ningi kilkiale ngoro bagotebanga nigo yarorekanete koba no DM na UDA nabo igekera bagendete koba bakubuli mwanchu muligeli asama buli ali bakubuli esemambia bono ngobuli barabara ibekanisa ngai barenge abana bateneli bebigambiro ngai barenge kulendega igango babali bagokwanera
kili bagoteba ng'a abarai mbare bakororekana kubasira Kindiki nabo igo kubasira oyo kurukumu waziri omonene okuruku Musalia Mudavadi omwanchu muligero soteneta abawaziri nere asbako bagoteba ng'a tibaro lichikane toro omwanchu muligeri nige gotebekana igentege kiarorekanete na korokia ng'a kyo DM etageteko bagegosuguma kunyara ko bagekwaiguri baga lyo kwirukia bendera yokobo mokonyi bumurai bwense omwanchu muligeri bwesomere na koranga e coalition yegendete